Simplemente un medida y Dialogo Social no a acorda pa gobierno tuma medida. Asina lider di fraccion di MEP den Staten ta interpreta e impuesto cu Staten a aproba riba huurmento di auto. Ta trata di 380 florin anual pa vehiculo. Fraccion di MEP ta bisa cu esaki ta un heffing pa medio ambiente, esta un cobransa fiscal na fabor di medio ambiente. Y aki rato lo bo comprende cu e interpretacion aki no ta completamente corecto. Hecho ta cu si ta trata di un cobransa fiscal pa medio ambiente, cu no ta bay den un fondo individual, MEP ta kere cu esaki ta simplemente un medida. Staten a trata un tipo di cobransa fiscal cu ta sali di Dialogo Social. Ta trata di un impuesto riba huurmento di vehiculo. E fraccion di oposicion a vota contra e proposicion di ley aki, despues di a presenta un amienda cu e fraccion di gobierno no a aproba. Caminda cu partners den Dialogo Social a dicidi cu tambe bin un green tax, un milieuheffing, riba car rental, cuminsa duna gobierno 1.3 miyon florin di milieuheffing. Gobierno bin cu ley, e ley ta papia di un milieuheffing, kiermen un belasting cu tambe specificamente destina pa combati efecto na medio ambiente. Ora bo tin un milieuheffing di belasting, anto bo mester tin un milieufonds. Si no, bo ta yam'e gewoon un heffing. Si no, partidonan a dicidi den Dialogo Social cu nan ta di acuerdo cu heffing y no un milieuheffing. Gobierno obviamente ta sostene e idea ey y nan a bin tambe den e ley cu e nomber milieuheffing, pero nan a lubida di traha fondo. Consecuentemente, fraccion di MEP kier a trece un coreccion riba e proposicion di ley particular aki. Nos a haci ta, nos a bin cu amienda, caminda cu nos ta introduci back e intencion original di gobierno y di Dialogo Social den e ley, cu ta crea un fondo di milieu, di medio ambiente, pa placanan aki bay den pa asina por combati efecto na medio ambiente, riba autonan y brommernan cu ta gehuurd. Esey ta e amienda, lamentablemente partido AVP a bay contra, nan mes lo splica di con, y awor loke a resta ta puramente un medida, sunu y curu manera cu ta. Un belasting cu ta bay cobra, cu ta bay den algemene middelen, den fondo general di gobierno. Gobierno no tin ningun obligacion pa usa pa medio ambiente, gobierno ta bay usa pa salario, y ta bay usa pa paga viahamento, cu cos ta bay continua cu placa. E lider di MEP no ta kere cu esey tabata e idea y palabracion di Dialogo Social. A palabra cu fraccion di AVP, cu si e fraccion aki aproba e amienda cu MEP a presenta, e fraccion aki di oposicion lo a aproba e ley tambe. Pero esey no a pasa. Tin un par parlamentario, vooral esnan bieu, cu na momento cu e amienda awor entrega, ya caba nan a cuminsa grita contra y tambe prullenbak. Y bo e tipo di actitud un poco infantil, no, cu nos ta acostumbra di caba den pasado, nan a expresa esey, anto, ja, di bo ta weta cu, obviamente, y nan a tuma un break, mas bo por mira speed di casi un ora pa nan delibera riba dje. Dus mi ta kere cu tabata tin un parti di nan cu tabata sinti hunto cu nos, pero e no a logra. Giovanni Müller, Noticia Awe Nochi.